Beth sy'n taro chi trwy edrych trwy ein adroddiad flynyddol yw'r maint o gwaith sydd wedi cymryd lle. Ni wedi rhoi rai enghreifftiau yn yr adroddiad, ond mae yna lot fawr o'r gwaith ni wedi wneud lle dim ond 2 neu 3 llinell sy'n yn yr adroddiad. Os yn ystyried ein gwaith sylfaenol ni, megis archwiliadau ariannol, mae gwaith sy'n wneud efo archwiliadau perfformiad a'r astudiaethau, mae hynny gyd wedi parhau trwy'r flwyddyn. Ar ben hynny, ni wedi gweithio ar y cyd efo'r comisiynwyr, efo cyrff eraill, ni wedi wneud cynnal nifer o sesiynau ynglyn ag arfer dda. Mae hynny yn dangos y galw sy'n am ein gwaith ni fel archwilydd. Ac hefyd, mae'n dangos faint mae staff wedi cyfrannu yn ystod y flwyddyn. Ni'n gwybod mae hynny wedi bod yn erbyn rai ffactorau anodd, nid oedd digon o staff efo ni yn yr adran archwilydd ariannol. A felly, ni edrych ar hyn efo admygedd ynglyn â'r beth sydd wedi cymryd lle. Ond gallu ddim parhau wneud hynny. Rhaid i ni denu mwy o bobl i gweithio i ni. Rhaid i ni sicrhau bod gan nhw sgiliau angenreidiol y cymwysterau mwyn lleihau'r baich sydd wedi disgyn ar staff eleni. Ond mae'n adroddiad sy'n dangos bod ni wedi wneud gwaith o safon ac am hynny rwy'n falch. Ni'n sefyll ar rhyw fath o trolpwynt yn gwaith archwilio. Mae'n heriau newydd oherwydd deddfwriaeth, yn enwedig deddf ynglyn â cenedlaethau'r dyfodol. Hefyd, ni'n mynd i gweld datganoli yn pwerau trethu i Gymru. Bydd yna hefyd pwysau i cael cyfrifon llywodraeth leol yn fwy gynnar, ac hefyd a drefnu llywodraeth leol yng Nghymru. Mae hynny i gyd mynd i ychwanegu at y baich o gwaith sydd efo ni. Ac dwi ddim yn gweld un o'r lleihad oherwydd beth ni yn gweld yw efo'r fwy o cyfyngder ar wariant cyhoeddus, ar y clednu sy'n bydd yna fwy o galw am ein wasanaethau. A beth mae hynny'n olygu? Mae'n meddwl bydd rhaid ni cael bobl efo'r sgiliau a'r cymwysterau angenreidiol mwyn helpu ni trwy'r sefyllfa yma. A felly bydd rhaid ni edrych ar sut ni'n cynllunio a fath o cynlluniau sydd efo ni ar gyfer ein gweithlu'r dyfodol. Ac sicrhau bod ni'n medru cwrdd ar holl heriau yma.